Mae enwedig Erin a dwi yn cymryd y pwnc Celfyddydau Perfformio Lefel 3 yn Ngholeg Cambria Dwi wedi cael y cyfle i ysgrifennu logs fi yn Gymraeg. Mae fel dyddiadur dyn ni'n sgwennu bob wythnos. Mae'r cyfle i fi hefyd i helpu pobl yn gwersi Cymraeg efo hyw i datblygu mwy o chwilfrydedd a mwy o ysbrydoliaeth yn yr system coleg. Mae hwn wedi bod yn defnyddiol oherwydd mae wedi cael siawns i fi helpu bobl sydd wedi dod o llefydd Saesneg i datblygu iaith Gymraeg a hefyd hyn nhw wedi dod o Cymru dylwn nhw deall y hanes o Cymru ac yr hanes y iaith Gymraeg. Bydd hwn yn helpu fi yn y dyfodol oherwydd fy ysbrydoliaeth i ydy gweithio yn actio a mae pobl enwog dyddiau yma fel Taron Egerton neu Ioan Gruffydd. Maen nhw wedi cael eu magu'n Cymraeg a maen nhw efo iaith Gymraeg a yn lle fi jyst yn llechol neu ffwrdd yn mynd fel dwi'n mynd i siarad Saesneg fan. Dwi'n mynd i helpu a datblygu chwilfrydig i pobl o gwmpas y byd a be mae iaith Gymraeg yn meddwl.